Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Zaświtał blaskiem promiennym przez wszystkich dzień upragniony, bo Chrystus, świata nadzieja, wstępuje w niebo wysokie. Gdy swoją mocą podeptał szatana, księcia ciemności, przed Ojcem staje, przynosząc zwycięską chwałę wcielenia. Odchodzi w jasnym obłoku i ufność ludziom przywraca, bo rajskie bramy otworzył, praojców grzechem zamknięte. O, jakże wielkim weselem jest Syn zrodzony z dziewicy, przyjąwszy krzyż i zhańbienie, króluje z Ojcem na wieki. Składajmy przeto podziękę naszemu Panu i Zbawcy, bo ludzkie ciało cierpiące do Ojca domu wprowadził. Niech jedna radość połączy mieszkańców nieba i ziemi, bo Jezus, idąc do Ojca, pomiędzy nami zostaje. Przyciągnij teraz, o Chryste, do siebie serca człowiecze i Duchem Świętym napełnij, gdy nam go ześlesz od Ojca. Amen. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i życiem. Alleluja. Z całego serca wołam, wysłuchaj mnie, Panie. Zachować chcę Twoje ustawy. Wołam do Ciebie, a Ty mnie wybaw. Będę strzegł Twoich napomnień. Przychodzę o świcie i wołam. Pokładam ufność w Twoich słowach. Budzą się moje oczy jeszcze przed świtem, aby rozważać Twoje słowo. W dobroci swej, Panie, słuchaj głosu mego i daj mi życie zgodne z Twoim przykazaniem. Zbliżają się niegodziwi moi prześladowcy. Dalecy są oni od Twojego prawa. Jesteś blisko, Panie, i wszystkie Twe przykazania są prawdą. Od dawna wiem z Twoich napomnień, że ustaliłeś je na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i życiem. Alleluja. Zbudowałeś, Panie, świątynię i ołtarz na świętej górze Twojej. Alleluja. Boże moich przodków i Panie miłosierdzia, który swoim słowem uczyniłeś wszystko i w swojej mądrości stworzyłeś człowieka, by panował nad stworzeniami, co przez Ciebie się stały, by w świętości i sprawiedliwości władał światem, a sądy sprawował w prawości serca. Daj nam mądrość, która razem z Tobą zasiada na tronie. I nie usuwaj mnie spośród Twoich dzieci, bo jestem Twym sługą, synem Twojej służebnicy, człowiekiem słabym i żyjącym krótko, zbyt lichym, by pojąć sprawiedliwość i prawa. Choćby nawet wśród ludzi był ktoś doskonały, jeśli mu braknie mądrości danej przez Ciebie, za nic będzie poczytany. Z Tobą jest mądrość, która zna Twe dzieła i była z Tobą, kiedy świat stwarzałeś. Wie, co jest miłe dla Twoich oczu i co słuszne według Twych przykazań. Wyślij ją ze świętych niebios i poślij z tronu Twojej chwały, aby przy mnie będąc ze mną pracowała i żebym mógł poznać, co jest miłe Tobie. Ona wie bowiem i rozumie wszystko. Moim czynom będzie mądrze przewodziła i ustrzeże mnie dzięki swej chwale. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Zbudowałeś, Panie, świątynię i ołtarz na świętej górze Twojej. Alleluja! Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Alleluja! Chwalcie Pana wszystkie narody, wysławiajcie Go wszystkie ludy, bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Pana trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Alleluja! Nikt z nas nie żyje dla siebie i nikt nie umiera dla siebie. Jeżeli bowiem żyjemy, żyjemy dla Pana. Jeżeli zaś umieramy, umieramy dla Pana. I w życiu więc, i w śmierci należymy do Pana. Po to bowiem Chrystus umarł i powrócił do życia, by zapanować tak nad umarłymi, jak nad żywymi. Bóg wskrzesił Chrystusa. Alleluja, alleluja. Bóg wskrzesił Chrystusa. Alleluja, alleluja. I wszystko poddał pod Jego stopy. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bóg wskrzesił Chrystusa. Alleluja, alleluja. Oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Alleluja. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Alleluja. Ochrzczeni w Duchu Świętym, razem ze wszystkimi chrześcijanami, uwielbiajmy Pana i zanośmy do Niego nasze prośby. Jezu, nasz Panie, uświęcaj nas w Duchu. Ześlij nam Ducha Świętego, abyśmy wyznawali wobec ludzi, że jesteś naszym Królem i Panem. Jezu, nasz Panie, uświęcaj nas w Duchu. Wlej w nasze serca szczerą życzliwość, abyśmy darzyli się nawzajem braterską miłością. Jezu, nasz Panie, uświęcaj nas w Duchu. Niech Twoja łaska ożywia serca wiernych, aby z radością przyjmowali dary Ducha Świętego. Jezu, nasz Panie, uświęcaj nas w Duchu. Daj nam moc Ducha Świętego. Niech nas umacnia i leczy nasze rany.
Jezu, nasz Panie, uświęcaj nas w duchu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy, ukończywszy obchód świąt wielkanocnych, przy Twojej pomocy zachowali ich ducha w życiu i postępowaniu. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.